Upéva oñembyaiténgo mbo'ehára ñane retã tuichakue javevégui. Nosotros trabajamos en 100 distritos y el acuerdo de todos fue hacerte esta distinción, este reconocimiento que es una institución que tiene 30 años, que es la más importante en materia de promoción guaraní en nuestro país, y sobre todas las cosas con esto, aunque sea un papel, en el que tiene este profundo reconocimiento, este gran aprecio a tu gran trabajo, Mario. Yo recepciono esto y le dedico, y si podemos mostrar a la cámara, a toda la gente que asimila esta intención que tenemos de lo nuestro, ¿verdad? Que si bien o mal lo desarrollamos, la intención está de no olvidarnos nunca de nuestro idioma. Ha ojekuaa nderehe nde reñe'ẽha guaraníme ne mitã guive, rekakuaahague guaraníme ha reñandupypukuha ñande rapichakuérape. Oĩramo castellano añónte reiporãramo ha nde rehecháta heta ñande rapicha ijuruja ihovaéva nderehe ha pepeénte. Ha nde reg̃uahẽ, reg̃uahẽ pypuku chupekuéra ha péva pe omog̃uahẽse nde Mario ha roipota reñongatu peteĩ tenda iporãvéva nde reguerekóva ha reikuaa hag̃ua hetaiterei ñande rapicha nderecháva jepi mbo'ehára temimbo'ekuéra ñane retãmegua omomba'eguasuetereiha ne rembiapo ha ne rembiapo rupive guarani puru nde rejapóva. Aguyje che irũ ha ojapo 20 año ñañepyrũ hague kóa ha reikuaa mba'épa mbo'ehára. Ha'etévaicha ku lo mitã medio que de segunda lento ñande trata la guaranípe ñañe'ẽ hague ha opa umía cóntrape la ñañorairõ iti'arã heta porque nañag̃uahẽingo la totalidad de la gente-pe la ñañe'ẽrõ solamente peteĩ idioma, ajépa. Entonces upéva ñandegueraha ñañeha'ã ñambojoparamimi la idea ñag̃uahẽ a la mayor cantidad de gente posible con la información, la marandu tog̃uahẽ, ajépa. Entonces pe guarani iporãiterei la tapichápe kokue akãme oĩva hína ha a veces medio que sa'i voi ohai ha sa'i voi avei la España ñe'ẽ pegua oipuru. Entonces ontende ha'etévaicha ku jeike hógape, ajépa mbo'ehára. Upeichaite ha pe mba'e iporãvéva avei pe ne rembiapo rupive ikatu jahecha. Heta oĩ he'íva ñande amoite okaháre mombyry ojepuru. Ñande ko'ápe Paraguayetépe oime hína. Ha Paraguayguándi umi hasykatúva sapy'ánte ohasa asýva ha mba'e nde ndapekuéra guaraníme ndaha'éi amoite hugua rehe. Pero a veces que ñande pe ñane ñe'ẽ oikoveha, hesãi ha ne rembiapo rupive ha ambue ñande rapicha ndeichagua omba'apóva omombareteve pe guarani rekove. Nde péva umi ñande recháva katuete imandu'áta heta oĩ oñesũ va'ekue, oñurupete va'ekue, ohasa asy va'ekue. Ha ko'ág̃a pe canal nueve ne rembiapo rupive no. Yolanda Pérez oñelabora ha oñe'ẽ porã. Nde ñepyrũrõ guare hendie, pe guaraníme voi reñe'ẽ jepysyve. Ha che ahendu ha ahecha ha aikuaa avei Ne rembiapo ha ymave Mario Ferreiro ndive, ha'e okakuaahágui voi okaháre, San Pedro umírupi ha upépe oñepyrũ hague oñe'ẽ guaraníme. Ha upévare Mario jo'a jo'a nde vy'apavẽ aguyjeete ha ajeruresénte peteĩ ñe'ẽ mbykymíme mbo'ehára nderechávape g̃uarã avei pe ne rembiapo mba'éicha nde reñandu, mba'éicha rupi reipuru. Che pe ajeruresemi ndéve. Jahechakáta pe ñande rapichakuérape hína heta ápe omba'apóva oikuaase ne remiandu pe rehegua. Ha la mensaje ningo ikatúva ja'e umi tapicha ñanderecha ñanderendúva ha osentía pe pe necesidad de informar, ñamog̃uahẽ pe marandu ha ha'etévaicha ku nog̃uahẽpaguasúia porque pe España ñe'ẽpente ñatransmiti ajépa ha lo mitã péicha oñe'ẽ ñande porque la ñane retã con la educación ndaha'éi la ñaavansavaitei ja ma pe kokuerére katu sa'i voi jahupyty umi mba'e umi entonces mba'etekópe che irũ chupe ha'ete ku ojehesape'a ha reikéo pe hyepýpe pe hetepýpe pe ikorasõpe pe iméntepe pe hi'uértape pe hi'ollapýpe rei Pyvúo hína pe guarani, ha térãicha ku pe nde rapicha ome'ẽrã nde fuerza pe lenguaje rupive, ha upéva guarani ocrea, ajépa. Ha ndikatúi ñande pe herramienta upéva ña jaheja jaheja tapykue gotyo, ñamombarete, a lo mejor pe farándula-kuéra ndoipiroguasúi ñande, pero upéva iporã avei. Porque a veces la ñande he'íva ku ñe'ẽkuaaseterei aja la ñañembokulito empolvaiteĩva ñasẽ la télepe, ñasẽ la diario-kuérape ha ñasẽ ñande famoso ajéva, pero nañande famoso imba'e porãre. Ñane famoso escándalo-re, ñane famoso otra cosa-re, cuentavénte pe mbeguekatumínte jaha hese, 20 áñoma jaha hese mbeguekatumi hína mbo'ehára. Ha pe mba'e tuichavévo péa pe og̃uahẽ hague, ha péa avei nderayhuha ñande rapichakuéra. Pe eréramo Mario Bracho oimeraẽ ñane retãme ndekuaa. Ha pe ndekuaávo ndekuaa ne rembiapo rupive ha ne rembiapo oĩ pe guarani. Ndaha'éi vyrorei japo hague ni ja'e hague. Upeichaite. Upévare Mario oikuaa oĩta nde pópe ko'ág̃a ha hendive ko'ã arandukamimi ko'ápe ojapo avei. Oĩ pukarã, oĩ káso ñemombe'u póra póra pombéva umía ha oĩ avei hína ñe'ẽpoty. Ko'ã jopóiramo romo'ẽse ndéve ha rome'ẽ nde ore tuicha avéva Ateneo de Lengua y Cultura Guarani rérape. Mbo'ehára. Tapicha avei ojegalardona ahecha Benito Fleitas, o heta porã oĩ ala o. Umía apytépe ha'e omba'apo avei SNT-pe heta ára ha oĩ avei Amanda Pedrozo ha Mabel Pedrozo. Umíape ojehechakuaa kuri ha marandu myasãihára ramo mba'éichapa py'ỹi oiporu pe guarani ha oreko pe guaraníme tembipuru ramo. Tembipuru, upéva pe mba'e tuichavéva. Ha upévare aguyje jo'a jo'a ndéve ha heta vy'apavẽ ha aguyje reju rehe guarani rógape ko'ã nde róga rehe Mario nde reipotávape. Ani che korasõ akĩre. Gracias. Nde.